Sinsang Timili ajo dambomlo. Hemphu nang ke nangrapdunji pute, nang netum along nephi phi nangdunji pute, pini nang konatlo? Ne nephi chelanglo, ne kengbot isivet jo. Nang konatlo pusi Arnam aphan karju. Pen Arnam kethak abangke, sopo, lake nang kengbot kali. Lake ne kengbot, nang ke nephang thaksi do pusi alangsi pu. Nang itum ahut pen ahut Arnam aphan tingnedet titi, Arnam aphan itum aning oilak titi, kopi apotsi netum aphan nangpaplangkledetlo, kopi apotsi netum aphan nang keso ta pini arni pi apotsi nangpamemedetlo pu itum ahut pen ahut Arnam aphan ining oilak titi. Seta Arnam itum aphan nangprengbom ke, ha ningkan isi pen ningkan 70, ningkan 100 an nangkapaprengbom ke komatlo? Komat aphan athaksi kedolo, Arnam aphan athaksi nangdolo, Arnam si nangvan. Hini dak abangke Hemphu Jisu si, ba Hemphu si ha kecheng pen kejut anta nangchinidun. Ne jong hele me heno akam klem seta ne piso nangchinidunde, ne osomar atum nangchinidunde, netum apastor reverend atum nangchinidunde, bonta Arnam nangchinidun. Kecheng pen kejut hat, nangmahang kethek pen hat tipit kachevoi anta Arnam nangchinidun. Lasi labangso alam.